Shalom. Selamat betemu baru kitai ba video kitai ke sekali tu. Puji Tuhan menyadi ya, kitai ulih betemu ba video tu inya kitai belajar ke Bup Kudus. Ya, tu kumbai kitai Bible study ya, kitai belajar the book of Mark ya tauka bup ti tulis Saint Mark ngagai uh, kitai nya alai kitai ngerebak ngagai Bup Kudus kitai, kitai nyambung ya, kitai udah meda John Baptisa, Pembaptisa udah nya Jesus dibaptisa. Lalu ba diatu kitai deka meda iya nya Jesus ke ngangau empat iku orang berikan. Ya ba bab 1 ayat 14 ngagai 20. Jadi buka ke Bup Kudus kita. Jadi arap kitai besampi dulu sebedau kitai merening ngagai jaku Tuhan tu. Allah Taala Apai kami tersembah kami dalam nama Jesus Kristus ke sekali tu Tuhan kami deka uh, meda ngagai jaku nuan awak kena meri kami penemu pemandang ti baru. Telenga ke ati kami, kerawang ati kami Tuhan, awak ke jaku Nuan ulih tumbuh besai dalam pengidup kami lalu bebuah. Terima kasih Tuhan, dalam nama Jesus kami besampi. Amin. Jadi puji Tuhan menyadi, ya. Aram kita meda ngagai bup Mark, ya. Tu pasal Jesus ke ngangau ke empat iku orang ke berikan tauka the fisherman, uh, nelayan, ya. Jadi kita meda ayat ke-14. Lebuh John udah ditangkap. Okey, kita nemu cerita tadi lebuh John ke uh, yang ngerara ya, utai kena betul ya ba Raja Herod dia dia tangkap. Okey, jadi John berbaptisa udah ditangkap. Nangka nya bercerita John ya. Jadi udah ke baptisa orang yang tadi laban dia uh, madah ke pengawa ti salah ya, dia nya ya ditangkap orang. Jadi kita meda ya, dia nya lebuh John udah ditangkap, Jesus bejalai ngagai menua Galili. Jadi Jesus bepun bejalai. Tu maya Jesus bejalai di menua Galili, dia ngiga bala murid iya. Ha? Itu pejalai Jesus, misi Jesus ke ngiga 12 iku rasul. Okey. Jadi kita meda menyadi bekeni ku gaya Jesus ke ngangau ke bala murid iya. Ya, nusui berita manah Allah Taala. Jadi Jesus datai nama pengawa Jesus tu ngagai Galili, iya madah ke perintah Allah Taala, iya madah ke berita manah, iya nya pengelepas, ya pasal ajar Allah Taala. Jesus datai ngajar kuasa Allah Taala, iya mantai ke Allah Taala, iya mantai ke ajar Jesus Kristus. Nya alai tu meh pengawa Jesus, ya iya ngajar orang berita manah. Hmm. Okey, ayat ke-15, ku iya bejaku, Timpuh udah datai lalu perintah Allah Taala nyau semak. Nesal ati ke dosa kita lalu arapka berita manah. Nyadi sekali da agi Jesus ya, ditu bejaku pasal ngesal ati. Ya, John Pemaptisa nyebut utai ti sebaka. Ya, lebuh iya madah ngesal ati kita. Ya, lengka ke dosa kita, sedia ke jalai ke Tuhan, gaga jalai ti lurus. Jesus ditu mega mai pesan ti sebaka. Reti nya, John tu amat dikangauka Tuhan. Pia mega jaku John endang amat, iya nya Jesus deka datai ngagai kitai, perintah Allah Taala empu iya nya Jesus Kristus empu. Ya, iya deka mai ajar Kristus, iya deka mai ajar Allah Taala, iya deka mai kuasa Allah Taala, iya deka mai perintah Allah Taala. Reti nya tadi perintah tu ukai semina perintah bukan nya. Tang perintah nya tadi berita manah, perintah nya tadi nama? Kuasa Tuhan, ja, cara pengidup kitai mensia ti nitihka Allah Taala. Ha? Jadi ide nya kitai meda iya ngasuh kitai nesal ati. Ha? Arap ke berita manah, arap ke Kristus nya. Nya alai sehari tu nama kebuah Injil tu dipadah ngagai seluruh dunya. Nama kebuah Pengarap Kristian dikerembai ngagai menua kitai, ukai mina ngagai bansa orang bukai aja. Ya. Jadi Jesus tu ukai bansa orang putih. Tang orang putih dikena Tuhan suba dulu kelia datai mai jaku Tuhan ngagai kitai, datai mai Injil tu ngagai kitai. Ya. Sehari tu mega Tuhan deka ngena kitai. Ya, diatu kitai bisi bansa Iban pu ke bepengarap Kristian. Nama kebuah? Laban Tuhan ngangauka setiap bansa. Iya ukai ngangauka orang putih, ngangauka orang Israel aja, ngangauka orang Samaria. Ukai. Tang ngangauka semua bansa mensia. Amin. Jadi kitai meda, ya, terus meda kitai, ya, arapka berita manah. Nuan ngaku menyadi udah datai timpuh iya. Ya, nya alai tu. Mai kitai semua sama pulai ngagai Tuhan, nesal ati arapka Jesus Kristus. Engka kitai meda video tu bedau arapka Jesus Kristus, tauka ati kitai agi kakang, oh pai ka aku masuk Kristian, nadai ngawa. Laban Kristian tu semina nama aja tang kebendar iya nuan patut arapka Jesus Kristus ke udah datai ke dunya tu deka mai perintah Allah Taala ke deka ngelepaska nuan, ke deka ngenyelamatka nuan. Okey, nya alai satu arapka. Kristus. Amin. Lengka ke dosa kita arap ke Jesus. Okey, udah nya kita meda ayat 16. Lalu lebuh Jesus benung bejalai ba tebing Danau Galili, iya tepeda ke dua iku orang berikan. Simon enggau menyadi laki iya Andrew benung nyala. Ha? Benung mukat, ha? Benung nyala, benung berikan sida tu. Jadi ditu Jesus bejalai dia meda dua iku orang. Sapa nya tadi? Simon. Ha? Simon. Udah nya nama iya dikumbai Peter udah nya. Nyadi tu iya. Ya cerita baka ni ku gaya Simon tu dikangau ke Allah Taala. Ya nyadi Simon dikangau ke Tuhan Jesus murid ti keterubah iya. Ya dikangau ke Jesus Kristus. Ya. Nyadi enggau menyadi laki Simon iya nya Andrew. Okey. Ayat ke-17, ku Jesus bejaku ngagai seduai iya, Titihka aku, aku deka ngajar seduai chara ngulihka mensia. Tekala nya seduai iya ninggalka jala seduai lalu nitihka iya. Okey, Jesus nyebut, Titihka aku, Simon. Titihka aku, Andrew. Seduai tu lalu tekala nya. Okey, legi kita meda ya. Ayat ke-19. Lebuh iya udah bejalai jauh mimit ari nya, iya tepeda kedua iku agi iya orang diri menyadi, James seduai John, anak Sebedi, benung nyeruri jala dalam perau sida. Tekala nya iya ngangauka seduai iya lalu seduai nya ninggalka apai seduai iya, Sebedi sama enggau orang gaji sida dalam perau lalu nitihka Jesus. Kesatu, arapka. Kristus. Kedua, titihka Jesus. Okey. Baka ni ko kita nitihka Jesus? Ha? Kita meda menyadi Simon enggau menyadi iya Andrew, James enggau John. Nama utai digaga sida tu? Lebuh Jesus datai ngagai pengidup sida iya, ngangauka sida iya, mai berita manah tu ngagai sida empat tu tadi, sida tu ninga. Lalu arapka berita manah ke dipadahka Jesus. Udah nya Jesus ngangauka ke sida empat tu, Titihka aku. Nyadi Jesus tu datai ngagai Galili. Ya, datai kia meda sida tu berikan. Perati kitai pengawa sida tu. Nama pengawa sida iya? Nelayan, berikan, ukai orang ti bepenemu. Nyadi sida iya nemu sida iya nya tadi orang ngangkap ikan. Pandai sida iya nginti ke nyala ke mukat. Tang sida ba pelajaran, sida tu nadai pendidikan. Sida ukai orang ke bepelajar, ukai orang ke pandai. Baka nya mega menyadi dalam Tuhan Jesus. Tuhan mega enda meda kitai pandai tauka enda. Tuhan enda meda kitai nemu macha tauka enda. Tuhan enda meda kitai tu bisi degree, diploma tauka enda. Enti Tuhan ngangauka kitai, ya. Enti Tuhan ngangauka kitai, nama ti patut digaga kitai? Oh anih guai Jesus empai ka aku. Tauka orang madah Injil ngagai kitai. Ngesal ati. Oh anih guai agi ka enjoy dulu. Oh anih guai empai ka nyadi orang Kristian. Oh tauka oh anih guai meh. Aku tu empai sedia. Enti kita meda belajar ari Simon, Andrew, James enggau John nama pegawa sida empat tu lalu tekala nya sida tu ninggalka utai ti dikereja sida besehari-sehari. Nyamai nya ku kita enda tang sida tu ngasi. Nya ti pelajar kitai. Ngasi. Taja pa sida enda nemu nama utai ke mukat mensia, nama utai ke ka digaga Jesus. Sida tu bedau meda pengawa Jesus menyadi. Mina ninga ajar Jesus, ninga berita manah nya. Tang Jesus ngangauka sida tu, sida tu ka nitih. Ukai reti sida nya udah ditetapka ningaka Jesus enda, tang laban sida sanggup nitihka Jesus. Baka nya mega nuan ngaku. Nuan ngaku ulih dikena Tuhan. Ya, ti Tuhan ulih ngena sida empat tu tadi. Orang ke semina berikan. Tuhan ulih ngena nuan ngaku. Taja pun mungkin nuan enda sekul kita enda pandai. Ha, nemu kita macha mimit tau kita enda nemu utai. Jesus tetap ulih ngena tiap iku kitai. Enti kitai ka. Jadi sida tu tekala nya. Nadai betangguh. Nya alai menyadi dalam Tuhan. Enti orang mai kita nginjil, enti orang mai kita melayani Tuhan, oh aneh guai. Menan mutai ku tu menyadi anang titih meh ke sida tu. Ngasi lalu Tuhan deka ngiri kitai ngena penemu. Tuhan deka ngiring kitai awakka kitai bisi penau dalam ngereja utai. Amin aku ngasai kediri menyadi. Ukai orang ti nemu, ukai orang ti pandai. Tang lebuh Tuhan ngangau ke aku dalam panggilan aku iya nya sebagai pastor. Ya, maya nya aku kakang ati menyadi. Tang aku madah Tuhan au meh aku arap ke nuan, aku ngasi ke nuan. Tuhan meh ngiring pejalai aku nyentuk aku ulih ngambiska pelajar aku ba sekolah kitab. Jadi ka aku ke kita. Baka nya tanggu-tanggu ukai baka sida Peter tu tadi lalu nitih baka baka sida Simon tu lalu nitih ke Jesus tang nuan enggau aku ukai semina dikangau nyadi pastor aja nya ukai nya panggilan khusus tang setiap iku kitai dikangau ke ngagai perintah Allah Taala nya. Anang betangguh-tangguh lebuh Injil tu didinga nuan laban hari nyau perintah Allah Taala nyau semak. Pengujung dunya nyau semak. Nya alai nama kebuah kitai agi rindang menyadi. Anang kitai rindang. Anang kitai tangguh-tangguh. Anang kitai nyau uhh nyau kelalu terunda-runda uhh laban kitai enda nemu kemaya perintah Allah Taala datai ngagai pengidup kitai. Reti nya kemaya kitai ninggalka dunya tu, kemaya Jesus datai kedua kali. Ti kitai enda nitihka Jesus ku iya, kitai nadai dalam perintah Allah Taala. Nya alai ngagai orang ti arapka perintah tu, arapka berita manah nya deka dibai ngagai perintah Allah Taala. Amen. Nya alai titihka aku ku Jesus. Nyadi ditu Jesus ngasuh kita nitihka iya. Ya iya ngangauka kita, ngangauka nuan enggau aku nitihka iya. Nya alai laban Tuhan balat rinduka kitai. Amen. Nya alai iya ngasuh kitai kesal ati. Kebuah Jesus datai ukai ngakim kitai, tang deka nyelamatka kitai. Ya. Amen. Sapa-sapa aja kitai ulih dikena Jesus. dalam perintah Iya. Enda ngira nuan nya sapa-sapa baka John, baka James tadi, Andrew, baka Simon enggau baka James enggau John tadi. Nyadi tu ukai John ke baptisa ukai, John sekeda. Nyadi sida empat tu lebuh Jesus ngangauka sida nitihka aku, sida iya nitih. Sehari tu menyadi kati ba gaya kita. Ka ke enda kita nitihka Kristus? Tauka kitai nitih setengah jalai? Tauka kitai nitih kadang-kadang nitih kadang-kadang enda? Menyadi, anang tangguh-tangguh, anang rindang, anang terunda-runda. Ya, enti meda Simon, iya enda terunda-runda menyadi. Alu nyau. Alu nitihka Jesus. Iya nya, anu guai Jesus aku ka. Nama tu nyeruri pukat ku dulu. Ya, aku ka ngadu ke perau ku dulu. Nadai. Sida tu nadai munyi nya. Tang datai lalu ninggal ke utai nya lalu nitih ke Jesus. Ya. Iya ninggal ke apai indai sida. Ukai reti nya tuan enda peduli ukai. Ya, reti ditu nya tadi sida tu nadai bantih enti. Nadai betangguh-tangguh, nadai mayuh alasan tang terus nitih ke Jesus. Amin. Ti kitai meda James uh, James enggau John tu benung nyeruri jala. Eh, ukai juri nama nya jala dalam iya, jala dalam perau dia benung nyeruri. Tang lebuh Jesus ngangau, "Wan deh guai Jesus nganti ku deh ngaga tu." Enda. Iya enda bantai anti tang au alu nitih ke Jesus. Nya alai menyadi dalam Tuhan. Ti Tuhan ngangauka kitai sehari tu. Dan lebuh nuan udah dikangauka Tuhan, anang rindang kitai, anang terunda-runda enggau dunya tu. Tang terus nitihka Tuhan, terus merening ngagai Tuhan, terus fokus ngagai Tuhan, terus belanda napat keadaan kitai. Amin. Sesuai enggau tema Gereja Calvary uh, Sibu enggau Bintulu, concentrate on Jesus, perening ngagai Jesus, fokus ngagai Jesus, lalu belanda napat keadaan kitai. Amin. Pressing on to the end. Sampai ujung. Lebuh kitai nitihka Jesus baka Peter, baka Simon, James, sida rasul tu sampai ujung, sampai seput sida mati. Simon sampai iya mati, iya diregang. Ya. Simon mega diregang. Ya. Balik nama iya Peter. Tang iya tetap nitihka Jesus Kristus. Baka nya mega kitai menyadi terus nitihka Kristus. Amen. Jadi aram besampi kita. Haleluya. Allah Taala Apai kami, kami beterima kasih ke jaku Nuan. Tuhan, terima kasih laban Nuan udah ngangauka kami ngagai perintah Nuan. Terima kasih Tuhan laban Nuan enda milih bulu, Nuan enda milih mata lebuh Nuan milih nembiak Nuan. Tang Nuan ngangauka semua mensia laban Nuan ti rinduka kami. Nya alai Apai, kami minta ampun Apai ti kami rindang, ti kami terunda-runda dalam pejalai kami nitihka Nuan. Saup kami Tuhan, awakka kami ulih tetitihka Nuan sampai ke pengujung iya. Nya alai Apai, kami besampi ngesal ati kami lebuh kami ngelengkaka Nuan, lebuh kami limpang ari nitih jalai Nuan. Apai, saup kami Tuhan. Jesus, beri pengering ngagai kami. Awakka perintah Nuan nyadi, awakka peneka Nuan nyadi dalam pengidup kami. Terima kasih Apai, terima kasih Jesus, terima kasih Roh Kudus. Dalam nama Jesus kami besampi. Amin. Jadi Tuhan merekatka kita. Shalom. Selamat betemu baru.